Hello, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, ces hnub no kuv los qhia txog me ntsis ntawm lub no yom. Ces hnub no nws muaj ib lub ETH, yog Ethereum ces nws nyuam qhuav tawm tshiab na. Lawv tso peb khawb dawb na yom, ces nyuam qhuav tawm kiag lub 8 hli no xwb na. Ces lub 8 hli ntawm no xwb, ces peb los khawb dawb li no na. Nej pom tau tias ces kuv tab tom hoạt động yom, ces kuv cov xuav zws ntawm no yog uas kab saum no yom. Kab saum no ces yog nws yog 447 no yom, 447 na, ho ntawm no yog qhov tốc độ khai thác na yom, nws yog 7,25% na. Ces ntawm no yog peb ntawm qhov peb khawb na yom, ces kuv coj peb mus saib tias yuav ua li cas thiaj li tau ib lub ETH no yom, Ethereum ces peb pauv nyiaj no. Ces peb mus rau ntawm lub ví no yom, ví wallet no yom, Mi Wallet no na ces ntawm no yom, ces kuv cov xuav zws nyob saum no na, ces nws 447 no yom, tiam sis yuav kom tau ib lub ETH no yom, ces peb yog 100,000 no yom, 100,000 lub mas thiaj li tau li ib lub ETH. Ces qhov no ví dụ na, ví dụ qhov tias peb rho yog npaum cas thiaj rho tau no ces lawv no yom, rho 1,5 ETH no yom, ib lub ntau ETH na. Qhov ntawm no yom, qhov ntawm no yog qhov địa chỉ ví ne, qhov no sau xuav tiag no yom, cov xuav ETH peb rho nyiaj na. Qhov kab no, kab no ces lawv tias yuav txog lub 3 hlis hnub xiab 3 2023 mas lawv thiaj li mở giao dịch rau peb rho nyiaj no na. Ces peb leej twg tsis tau ua los los ua na, hnub no zoo tiag tiag li na cov phooj ywg na, tsis dag li na. Ces peb sawv daws los kawm thiab los ua na. Ces ua ntej no kuv yuav los qhia peb mus cài đặt lub no los na. Lub no nws tsis muaj, nws tsis liên quan rau qhov link giới thiệu na yom, tsis liên quan rau qhov kws link na. Nws tsis muaj link giới thiệu thiab na. Ces ua ntej peb mus rau lub kws apply ntawm no na yom. Ces peb mus chọn tias ETH na yom, ETH. Ok, ces peb mus chọn li no. Ok, ces peb pom tau li no yom, ces muaj tawm kiag ib lub tias ETH mining yom, Ethereum mining no yom, ces peb nkag rau ntawm no. Ces peb pom lawv, peb mus saib lawv qhov cập nhật thiab qhov uas lawv sản xuất, hnub uas lawv ua ntej hnub twg na. Cov no cov lawv bình luận na yom. Ces peb mus saib qhov uas lawv sản xuất li ntawd saib nyob rau qhov twg na. Lawv kuj coob kawg na yom. Có người máy liên kết khi đăng ký. Ok. Peb mus txav rau qab no na. Ok. Qhov no ne yom, ces ngày phát hành yog ngày mùng 7 tháng 1 2022. Tiam sis ngày nâng cấp no yom, ngày cập nhật vào ngày 25 tháng 8 2022 na. Ces lub no ces nws zoo kawg nkaus na cov phooj ywg na, ces thaum peb sau tau no ces peb mus cài đặt na, tiam sis kuv cài đặt tau ces kuv coj peb mus đăng ký na yom. Ok, kuv coj peb mus đăng ký na. Ntej ces peb mus rau hauv no mus. Ok, ces ib zaug no kuv coj peb mus đăng ký na. Ces peb mus đăng ký. Ces peb mus rau ntawm qhov sign up no yom, peb mus rau ntawm no na. Ces peb mus điền peb tus email na. Peb mus điền peb tus email na yom. Ok, thaum peb điền email no ces hauv no na yom, hauv no ces peb mus điền peb tus mã giới thiệu na. Tus no ces peb tsum muaj tus mã giới thiệu na thiaj li tau na. Peb tsis yuav tag mã giới thiệu tiam sis peb yuav lub npe giới thiệu na. Lub no ces txawm tias koj mời thiab tsis mời los yeej zoo ib yam nkaus xwb na, ces kuv los qhia peb kom peb mus thiaj tau xwb na yom. Lub no ces txawm tias kuv mời tau nej los kuv yeej tsis tau complete dab tsi ntawm nej na. Ok, ces qhia kom peb paub li no. Ces peb los điền tus mã giới thiệu ces nej tsum điền kom yog li kuv raws li kuv tus no na yom. Ces tias Sib Tw Khiav no na yom, Sib Tw Khiav, Khiav yom, ib ob peb no na. Ces hauv no yom, hauv no ces nej nco ntsoov tias nej sau mật khẩu na. Nej sau mật khẩu li no na yom. Ces kuv sau mật khẩu li no. Ok, ces thaum peb điền tau mật khẩu no ces peb nco ntsoov tias ntawm lub mật khẩu na yom, ces peb nco ntsoov tias peb viết chữ hoa ntej na yom, ces peb mam viết chữ thường tom qab na, thiab peb viết muaj xub lug na. Ces hauv qab no ces peb xác nhận mật khẩu na yom. Ok, thaum tau no ces peb mus nias ib teg ntawm lub dấu no yom, ces peb đồng ý no ces peb mus đăng ký na. Ua thov txim na yom, vim tias kuv puas tab kuv ua ntawd ces kuv ua tau ces lawv tsis pub kuv taum tais khuam ntxiv na ces thaum nej ua li ntawd tag ces nej mus, ces thaum nej đăng ký ntawd tag ces nej mus tawm kiag nws qhov đăng nhập no yom. Tawm kiag qhov tias đăng nhập no ces nej mus rau tom lub Gmail ntawm no na. Ces nej mus rau tom lub Gmail na ces nej mus rau ntawm, peb mus nrhiav peb lub Gmail uas lawv xa tuaj rau peb yom, ces peb mus nrhiav no. Thaum peb đăng ký tau ces lawv kom peb xab mam đăng nhập mus na ces peb mus rau tom lub thư rác ntawm no na yom. Peb mus nrhiav tau thư rác ces peb pom tau tias muaj tias ETH no yom. Mas ETH ces peb mus npawv nram kab tias confirm now no na yom. Confirm now na, confirm now ntawm no na ces peb npawv mus no ces thaum peb ua tau ces peb mam đăng nhập mus ces thaum đăng nhập mus txog ncua ces ib zaug ces kuv tsis tau ces kuv tham qhia rau peb na yom. Thaum peb mus txog ntawd ces muaj peb qho rau peb na. Muaj peb qho rau peb mus đăng nhập na. Kab thib ib ces yog peb sau peb lub hom tes na yom, peb lub yog li tias kuv yog Vam A, Vam A tsis yog tias kuv yog Nguyễn Văn Trường no ces peb sau tias lub Nguyễn Văn no yom, ces lub hauv ces peb A no na. Kab thib ib ces peb yog tias kuv yog Vam A Hwm no yom, ces kuv sau tias A Hu no yom, A Hwm no na. Hos kab thib ob hauv qab ces peb ua tias Vam no na. Kab thib ib ces peb sau tiên lót cộng tên na, ces peb sau lub A thiab lub B na, hos kab thib ob ces peb sau peb lub xeem na yom. Peb nco ntsoov tias peb veb hua xwb na, thiab peb tsis txhob veb zaus na yom, peb tsis txhob veb muaj zaus na, peb veb hua xwb na. Hos kab thib peb ces peb, kab thib peb ces peb los sau peb tus mã giới thiệu na yom, ces peb yuav sau peb tus mã giới thiệu li cas txog thaum peb pab lawv lwm tus ua ces peb los sau rau lawv na. Hos kab thib plaub ces nej mus chọn no tias quốc gia no ces nej chọn tias Việt Nam no na, nej mus nrhiav Việt Nam na yom. Nej mus nrhiav Việt Nam na, ces kab thib plaub ces nej chọn tias Việt Nam no na, nej mus nrhiav qhov Việt Nam no. Ces kab uas thib ib ces peb nco ntsoov tias peb, kab thib ib ces peb sau peb lub npe tias, yog tias koj tias Mab Thim Maim no ces koj sau tias Thim Maim no na, Thim Maim no, kab thib ib koj sau tias Thim Maim na. Koj lub npe tiag tiag hu tias Mab Thim Maim tiam sis mas koj lub, koj sau rau ntawm no koj sau tias Thim Maim no yom, ces koj sau lub kab thib ob ces lawv tias yog họ no ces lawv koj sau tias Mab no yom, Thim Maim Mab no na. Koj txhob sau tias Mab Thim Maim no, tiam sis koj nco ntsoov tias veb hua, txhob veb hua không dấu na, tsis txhob muaj zaus na yom, ces peb veb hua li ntawd. Kab thib ob, kab thib peb ces peb mus sau peb tus mã giới thiệu na yom, peb sau li cas kuj tau tiam sis peb nco ntsoov txog hnub peb pab lwm tus ua los peb thiaj tau na. Hos kab thib plaub ne yom, kab thib plaub ces peb mus chọn quốc gia Việt Nam xwb na, ces thaum ntawd tag ces peb mus rau ntawm no na yom. Yog no ces thaum nej ua ntawd tag ces nej tawm zoo li kuv yuav ntawm no na, ces nej mus rau ntawm kab tiag no yom, kab ntawm no na, mus rau ntawm kab Many will be short affected no yom. Ces nej mus rau ib teg kab ntawm no, ces nws khai thác lawm os, ces nws bắt đầu khai thác ces nws kab no ntsais ntsais thiab cov xuv dư ntawm no nws tsais na yom. Cov no ces yus cov xuv dư lawm na. Ok, ces lub no ces nws yooj yim tshaj plaws na, ces ib hnub twg txog 23 teev ces ib hnub 23 teev ces nej los khai thác ib zaug xwb yam li lub pi xwb na yom. Nej lub npe los nej yeej sau raws nraim li yam li lub pi xwb na. Ces nej thiaj li ua tau na. Lub no ces nws nyuam qhuav tawm kiag hnub 23 lub 8 hli 2022 no ces nej sawv daws los koom siab ua na, tsis txhob tso tseg na yom. Sib siv zog seb txog hnub peb yuav tau li cas na yom. Ces rho ib zaug ntawm no yog 1,5 na yom, 1,5 ETH ces nws kuj yog tsis ntau pes tsawg thiab na yom, peb khawb tej zaum xav los ib xyoos tej ko nws kuj tau thiab na. Ok, siv zog na. Ua tsaug ntau na, nej sawv daws nej los txog ntawm no los nej pab txhawb nqa rau kuv thiab na, ua tsaug ntau ntau na yom.